Isdancia Seafood, ang pinakamanamit, tamis, kagapisik-pisik nga seafood para sa inyong pamilya. Bangus, hipon, ginamus, uga, ano man mga klase sang seafood ang inyo gusto, aratanan sa Isdancia Seafood. Daghan gid nga magpili sa para sa tanan nga budget. Kag hindi lang ina, sulit gid ang inyo kwarta sa Isdancia Seafood. Nice. May ara kami sang espesyal nga presyo ag mga diskwento nga mapasadya sa inyo bulsa. Ang pagkaon sa seafood isa ka importante nga parte sa atong kultura. Sa Isdancia Seafood, ginapadayon namon ining tradisyon pamaagi sa paghatag sang pinakamasustansya kag pinakamanamit nga gapisik-pisik nga seafood. Gikan sa aton nga mapinili nga mangingisda, dali na! Isdancia Seafood para sa inyong pamilya, para sa inyong tradisyon, para sa inyong masadyang at pagtililipon.